Ahorita tú salir. Te va a pegar tu mamá. Sean libres, dice. Sentí un camarón que andaba en mi patio. ¿Por qué no lo agarraste? Porque ahí anda. Mm. Se quiere pasar, se quiere cruzar el río. Te mojaste. Aquí está. Aquí está. ¿No? Lo dejaste ir. Por ahí va a andar un camarón. Se le fue. ¿Nadaste tú malo? Aquí se tienen los camarones. Anda pescando la señora. Bueno, después de la lluvia salió el sol.
Dice, ah, sí, es cierto. Agarró un camarón. Un camaroncito. ¿Está grande? ¿Está chiquita? ¿Va? Ah, está chiquita. Ah, te dio mucho huevecito. ¿Va? No le puede. Andamos aquí en el río de la Lima. Y así está este río ahorita. En tiempo de agua agarra agua. Cuando no llueve está seco este río. Cuidado. Ahí van a ver Ángel, ahí. Sí, ya puedo tomar. Ya. Sí, me voy. Sí, soy libre. Ya. Ya. Me hundo. Sí, ya me hundo. Se escucha. Ah, una moto. Se me hace que no hay ni un camarón. Y esa muy te condenas un tiempo y ya se te hace caliente la vida. Ay, no, señor. Nos está lloviendo ya, está lloviendo. Así que yo creo que ya nos vamos a regresar. Acabamos de llegar apenas ahorita al río y ya está lloviendo. Qué bonito. Qué precioso. El río de la Lima. Qué padre se ve la naturaleza. Andan pescando.
A ver tu pescado. Ay, cuidado, Mari, cuidado. Que pescaron un camaronzote. Ay, no. ¿Qué, mi amor? ¿Eh? Ahorita lo trae Mari. Ay, ya empezó la lluvia más recio. Ya empezó la lluvia más fuerte. Ay, mi señor. Agarró un camarón. Y así estamos aquí ahorita. Con la lluviecita. Ay, ¿tu teléfono dónde está? Este video. Porque está lloviendo, nos agarró la lluvia ya.